Hello guys, welcome back to my channel and welcome to my new video. Don marli atum, pini abangke sa beri sa jo kam keklemji pulo, lasi vlog sa selam pon pin bi hadi. And vlogs kaselam le ta dingpiklo mati, lasi charlilo jalo pulo. Si non ke sa jo sudo sa beri hadi. Pulo abangke kolom pijaplo. Hala ke ne supo akleng kebi abangke hala mendo arlo sudo. Si laso jo ke LP si mari mari di. And anpar abangke hala ke-orje pu. Hala neli hem so abangke damlo. Lapu anat abangke non si kolom pibom la. Ke-ongdung adim abangke sa arvo hadi kachingjok loklo sitame. Apor abang hadi duri o hoi hoi amat ke sa kolom pi tame apor le dun tolo jo. Si non abangke asa arvo pangrumji pulo. Si nanglangdun non pini a-vlog abang hadi. Un-an pen epaprek pon dakji aphan hadi bo-ipo, means kepalang mesenji aphan he. Non epangrum lalo jo. La pangrumpo, ansi roi ponpo. Keroi pon nangji abangke ju ta hala. Ala bui o adim hadi. O dak lo. Ladak along si pini po. Pu la apai si pangrum pon kene abangke roi dun ponpo lason lo. Si nanglangdun non de don atum. Stay tuned. Karki po ke vanve ti. Jo lahenlo jo. Pulang tha. Ya. Mobile meme ti kori. Oh, lason jo pangrum jo. Oh, si vanve ti ada malak. Ha? Jo. Lahai lo pangrum jo. Endam nangji mante. Ha? Endam nangji mante. De. To don marli atum, non ke endam delo, means khurpi non de ala aphan. Ko putong pu ne chini la sokun kereri po he. Anke la pensi aki mane turi jok jok ti he. Tame non abangke apor avelo alam abangke kadure lo mati. Si non abangke lapu yuri kan. Lason bui chom chom po jo. Anke? Eneka, eneka kuim. Lason bui chom chom po jo anke ne abangke roi ponpo. Non abang ke patangpo pulo. Patangpo pulo mane ketang. Anparke asa avelo. Dei. Kiri ong-elo. Anke boss abang keja lagi. Kevar dam. Cholo, ketang thupo non abang ke. Sathu vek mati nangjirpo abang ya. Ketang lo ya. Jala pu an kere jalo ya. La an abang ketang nangpon ke. Lapu an kere lap lo. Anpar ketang nangpon la asap lo kali. Jala ritang detlo pute. Hem dampo, hem asai lo ke. Pong ong dari non, pon ni det pong. Ito ho. Keroi adim abang hadi helo hoi boya. Lai kuvet pon unlo pulo. Unji ma pulo. Un-e pulo ke, ong ke-ong ke. Lai ha mai ketak pinang pulo. Ito lai an abang ketak pinang pulo. Kiri masi ke. Angsu do mati, amek do titi. De, kachiri lo bo. Kachiri lo. Kong abang kamek nangkeprang lo. Sopo kleng ke ja lake jamu rum. Anke kebi abang ke ja lake aphi along si do ke kroikre lo kachiru lo. Ja la-an bana. Mane la patang das si dam pen po ya la. Di kare. Tang bako. Lai te ba la family yo. Tang at lo. Finally guys, tang lo kam abang ke. Non ke hem lam tu yo complete, already complete. Pura pulo mana do mati di. Ja. Non ke complete lo, la last trip lo la. Ke la abang ke hem pon jat. Oh, puan. Lapu nang ke tangtelang ta kolom bipilang puke. Nang si kolom pilok la. Oke. Hapu si kong-er kedo ne pei rong. Hala ke. Nepo ke kolom pi. Jamu rong do kali yo. Jamu rong ko thip lo lam lo. Jamu sini nang ke ada. Lo baba. Yeah. Oh. Kesiru lo di. Di. Ya, sih, udah. Video ko record. Kesiru lo di. Di. Ya, sih, udah. Video ko record. An kangchirong lo maka. Di, ai. Ai, pulang. Kya lagi? Ya, daba hem namang da. Nama ya? Free Fire khelega. Let's go. Murim sang hello lampe. Puna lo ne mo nang phu phun ke. Okay, ho, ho. Bisa sebenarnya mata. Namang da. Baba. Hey. Ya. Ha hem kele de, da kele de. Ai. Ai, chu. So, don atum non abang ke hem damlo. Bek kam klem dam pon bek lo. So finally non ke hem kelelo, baby dolo jo. Hem te bohet mati. Alam abang ke sai klem se abang ke video kopi ne en pon thekthedetlo. Alam abang ke video en ponji aphan di abar sai ave. Actually abang ke tripod ave mati, tripod ave pulote siksak o video ke en ponji aphan. Anke lasi aki-un an pen abang ke la video endunlo, baki hini an abang ke endundunde. Pon velo ke jonte hem ke. Lapusi arong dosa kan cholo jo, non lahai kerim kebi nangji ta kam pu malang alam abang ke. So, neli abang ta lasi vangdun nangkoklo. Ison soni ke cherapdun nangji mati. Ahem asor along abang ke. Pulo. Di. Pulang tha. Pidako ke ok ri dunji pu lata cheting lapji pu pini amat ok ri ri da. Ra langteng thuji pulo thu thede amatsi ok ri dunji pulo alam abang ke. So finally donmari atum, non abang ke hem nanglelo, chetong thu nang de mo next vlog anpar ke, nangtum tame lapu nangcherapdun bom tha. Che support roi nang hedi. Pen bidi so e do-an ta lapu chepakeng bom nang. Si pini lam arjan abang ke pon si kangton. Tata, bye bye.